tere, mina olen Küllike. Ja täna oled sa minu köögis. Täna õpetan ma sulle, kuidas teha väga lihtsalt jääkunsti. Minu ees on kaks jääskulptuuri. Üks on selline ja teine on selline. Ja neid on väga, väga lihtne teha. Jääskulptuur on jääkuubik, mis on tehtud külmetatud veest. Selleks on sul vaja papist piimapakki või mahlapakki. Siin on mul veel suurem piimapakk, jogurtipakk ja veel üks piimapakk, mis on mul täiesti täis. Aga kodus on niimoodi, et pakke ja neid piimapakke jääb päris palju tühjaks ja need viiakse papi kogumispaika. Seetõttu ma arvan, et sul ei olegi vaja osta eraldi piimapakki, vaid sa võtad kodus juba tühjaks saanud piimapakki. Mina valin nende hulgast selle, paneme ära ja valin sellise piimapakki. Tegelikult on see jogurtipakk. Ma olen te siit ülevalt lõiganud natuke sirgemaks, aga ta mahutab 1 liitri vedelikku. Ja jääkuubiku tegemiseks on vaja meil veel vett. Ja nüüd see vesi, kus see vesi tuleb? Vesi tuleb meil kraanist, tavaline kraanivesi. Ja nüüd valame selle vee siia pakendi sisse. Nii. Vesi on mul siin sees ja kui sa panid tähele, siis seal jääkuubiku sees olid veel kuuseoksad. Mina käisin poes ja täitsa teeservast võtsin paar sellist väiksemat kuuseoksa. Tegelikult on neid siin isegi 4, kui ma nüüd kokku lugesin. Need kuuseoksad paneme siia purgi või selle jogurti topsi sisse. See ots võib siit välja jääda. Kui sa paned tähele, see ots jääb siit välja. See on omamoodi jälle minu meelest huvitav. Siis võid panna veel lisaks siia kuuseoksa. Nii. Ja väljas, kui sa ringi jalutad, võid leida ka pihlaka marju. Ka need pihlaka marjad võid siia sisse supsata. Sa võid panna terve selle. Sellise. Ups. Või siis võid panna niimoodi, et nokid siit ükshaaval 1, 2, 3 ja 4. Ja tegelikult ongi meil see jääskulptuur või jääkuubik valmis. Aga see, et ta nüüd päriselt valmis saab, on vaja viia ta rõdu peale
õue trepi peale või terassi peale terveks ööks külmuma. Ja jääskulptuur või jääkuubik vajab miinuskraade. Kui sa kraadiklaasi pealt vaatad, siis näiteks 10 kraadi on päris hea või miinus 15 kraadi või miinus 20 kraadi on juba väga hea. Mida madalam, ehk siis mida rohkem on miinuseid, seda kiiremini meie jääskulptuur valmib. Aga nüüd ma lähengi viin selle vahepeal rõdu peale külma. Nüüd oleme tulnud siia minu kraanikausi juurde. See sama vesi või tegelikult teine, natuke teissugune jääkuubik on meil ööga vahepeal valminud. Ta on muutunud jääks. Ja nüüd on väike üllatus ka, et tegelikult see, mida me siia sisse panime, need oksad, ei olegi nüüd need samad, vaid ma tegin ka teise skulptuuri või jääkuubiku. Ja et see siit nüüd kätte saada, see kõva asi, ta ei pruugi siit hästi välja tulla, siis ma panen vee jooksva, natuke soojema vee. Ja kastan seda purki või seda jogurti topsi. Ja niimoodi, et ta, see jää tuleb siit selle pakendi küljest lahti, kinna küljest lahti. Ta on hästi tihedalt siin kinni. Vahel võib isegi niimoodi olla, et see pakend külmub täitsa lõhki, aga sellest ei ole ka mitte midagi. Sest pakendid me saame viia pakendi kogumiskasti. No nii, ja nüüd vaatame, kas ta hakkab siit välja tulema. Tuke liigutame. No nii, ja tulebki siit välja. Ja näete, minu tuli selline jääkuubik. See tuli päris huvitav. Ma proovisin niimoodi, et panen siia mõned kommid sisse ja vaatan, mis sellest tuleb. Ja minu mõelest tuli kommidega ka päris äge. Ja võid täitsa kodus proovida, kui päkapik on sulle kommi toonud või on sul kausis üleliigseid komme, siis võid proovida panna vett ja need kommid siia sisse sutsata. Kommid on täiesti söödavad pärast, kui sa kannatad ja jõuad ära oodata, kuni see jää ükskord ära sulab, siis saad need kommid nahka pista. Ja veel üks asi. Kui sa soovid teha näiteks hoopiski punast jääkuubikut, siis võid selleks kasutada peedimahla. Poes on müüa peedipüreed näiteks. Ja selleks korraks ongi läbi. Tuletame veel kord meelde, mida meil on selleks vaja. Selleks, et teha lahedaid jääkuubikuid, on meil vaja piimapakki. Selleks on meil vaja vett. Selleks on meil vaja kuuseoksi. Selleks on meil vaja näiteks pihlakamarju. Ja selleks äkki on sul kodus kommi. No nii. Ja selleks on vaja siis ka peedimahla.
Ja niimoodi sa saadki teha endale väga ägedad jõulukuubikud rõdu peale või trepi peale või äkki teed isale ja emale jõulukingituse. Ja soovin sulle ilusast meisterdamist ja kutsu isa ja ema appi askeldama. Nägemiseni ja ilusat jõuluaega!